Ambil tang sama obeng. Tungguin situ ya. Cepat, cepat. Ah. Hot. Nih, tangan ini, nih, tang nih, nih. Tangkap. Tangkap, nih. Nih. Aduh, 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 Mot. Aduh, Mot. Aduh, maaf ya, Dang. Punten, ampun. Emang enak dibantang, Mot. Aduh, aduh. Ya ampun, ternyata kamu kecil-kecil makannya banyak juga ya, Mi. Iya, Nya. Hari ini nggak tahu saya kenapa lapar benernya. Malu deh, Nya. Nyendoknya kebanyakan ya, Nya. Ah, nggak apa-apa kok. Mau kemana? Nya. Nggak usah, sini aja. Aduh, malah ngobrol mertua gua lagi. Aduh. Ngomong-ngomong, kalian berdua mau kemana nih? Dandanan segitu rapinya kayak ABG, ha? Kan tante yang nyuruh. Kalau misalnya kita suruh nagih utang ke rumah Pak Bejo. Iya, juragan tante. Kemarin kan ente nggak pakai pakaian kayak begini. Kenapa sekarang jadi kayak begini? Aduh, juragan tante si kumaha. Kan kalau pakaian kemarin mah khusus buat berantem. Kalau sekarang pakaian kita ini khusus buat ngambil uang. Anak buah tante harus rapi, betul? Waduh, bener banget. Makasih tante atas pujiannya. Kalau buat tante nggak masalah. Kalian mau pakai baju apa aja, yang penting tagihan dapat, oke? Tapi minta tolong tante. Iya tante. Kita dikasih ongkos yang kayak kemarin tante. Kalau soal ongkos sama soal kecil buat tante ye. Tapi sekarang yang penting nagih dulu. Kalau udah dibayar baru dapet transport, oke? Iya. Aus-aus lagi deh. Neng Susi, apa bener Neng Susi udah punya pacar? Belum, Mas. Emangnya Mas mau jadi pacar Susi? Neng Susi jangan berbicara seperti itu. Iya. Celamitan lu. Neng Susi, sentuhanmu membuat saya ikhlas ridho jadi pacar kamu. Kalau Mas Imut gimana? Kalau Imut Pak bener-bener ya. Imut bener-bener sayang sama Susi. Waduh. Pada kemana sih ini anak-anak? Udah tengah hari bolong begini belum balik juga. Jangan-jangan ada yang nggak beres nih. Gue mesti samperin sekarang juga ke sana. Mas Dadang, Mas Imut, mengenai utang bapak saya gimana? Hah? Masalah utang? Jangan dipikirin. Anggap lunas asal Susi mau jadi pacar A Dadang atau Sunggokong. Bang Otong-tong. Woi! Obat lu ya. Jadi begini cara ente nagih utang, hah? Hah? Begini. Lu, jangan pakai lari. Jangan pakai lari, jangan pakai lari. Aduh, jangan. Gila kali ini, jangan pakai lari. Aduh, buat apa? Selamat sore, Tante. Iya, Nyonya. Maaf kalau mengganggu. Iya, Nyonya. Begini, saya Iya. butuh pekerjaan, Tante. Betul, Nyonya. Nggak dapat gaji juga, nggak apa-apa, Nyonya. Yang penting dapat tempat tinggal, uang makan, dan upah secukupnya. Itu yang penting. Iya, Nyonya. Wah, maaf ya. Saya udah punya pembantu. Tambah satu, Tante. Satu lagi saya. Udah cukup. Permisi ya, saya mau pergi dulu. Ya, silakan Tante. Dadang sama Imut udah datang. Ngapain? Kerjanya. Kerja. Udah. Dibilang kagak ada, udah jangan bandel. As minggir. Dadang, Imut. Wah, aduh, aduh, aduh. di sini, oi. Aduh, lu bikin tewas temen lu nih. Oh, Gua udah ke rumah lu kosong. Bener, oh. Loh, bukannya kalian kerja sama Tante Lisa? Tante Lisa, yang badannya gede kayak tangki air. Pelitnya, minta ampun. Aduh, bener repot. Bisa kurus kering kerja sama dia mah. Bayangkan we, saya kerja gak dikasih makan, gak dikasih ongkos deh. Untung dia nggak ada di sini. Coba kalau di sini, gua matiin kawan. Woi, siapa yang hormati? Siapa yang hormati? Jangan lari, jangan lari, jangan lari. Gua bilang jangan. Aduh, ini TV baru udah kriep-kriep. Mas Dadang, ngapain tuh pinjam buku-buku gitu? Ya kali aja bener, kamu juga orang nggak ngerti. Mas Dadang, tak kasih tahu ya, kalau TV-nya kirep-kirep begini, anak kecil juga tahu, Mas. So tau lo kan baru kali nonton TV gede gini, ya nonton layar tancep. Mas, kalau TV-nya kirep-kirep begini, antenanya udah diperiksa belum? Iya ya, kenapa gue jawab bego ya? Imot mana Imot? Imot di belakang lagi benerin pompa. Darmi, Darmi. Ngapain lo manggil-manggil Darmi? Ah, jangan-jangan lo naksir sama Darmi. Iya. Bakal ada saingan gua nih. Uluh, si Dadang. Aduh, meni takut kasaing. Dang, kata emak, sebelum janur kuning melengkung, kita boleh bersaing. Kata emak, bersaingnya harus jujur. Dan kata... Udah. Ah, pasti lo mau betul mau makan. Iya. Gampang itu. Sekarang tugas lo cuma satu. Naik ke atas, betulin antena. Aduh, si Dadang, Dang. Kalau juragan nyonya nanti datang bagaimana tuh? Sok, atuh nggak ada air, kita bisa dimarahin berdua, Dadang. Ah, pakai otak. Juragan datangnya agak lama. Sekarang nih TV acaranya bagus, mantep. Udah naik ke atas semua. Ah, si Dadang mah. Tapi mana tanggung jawabnya? Udah gampang. Udah tanggung jawab doang. Dadang, udah belum? Dulu. Ya, oke. Aduh, hidup ini. Gimana Dang? Nih sudah diputar nih. Kiri dikit, kiri. Ah, menir hidup ini. Kanan. Ini betulin antena apa parkir sih? Ngaraskan mana panas gua. Si Dadang mah ampun lah. Mat, dengerin orang ngomong makanya. Kalau gue bilang puter, puter. Atas, atas. Kiri, kiri. Kanan, kanan. Angkat, angkat. Ah, nggak dengerin sih lo. Mujair. Dari tadi juga waktu kamu tuh bilang stop, stop, saya nggak puter-puter lagi. Seenak wae kalau ngomong teh. Hah, puter apaan? Buktinya tuh TV masih kriak-kriak. Mana gua tahu. Ampun, Dadang, paingan ini yang bikin sakit teh. Aduh, Dadang, cepatlah ambil tang sama obeng. Tungguin situ ya. Cepat, cepat. Ah. Hot, nih, tangannya nih, tang nih. Tangkap, tangkap nih, nih. Aduh, mohon. Aduh, maaf ya Dang, punten ampun. Emang enak dibantang Mot, aduh. Dadang, Imot mana? Siapanya? Imot. Imot. Imot, kamu kan tadi saya bilang suruh betulin pompa air. Kok nggak dibetulin sih? Terus sekarang kamar mandi nggak ada airnya. Gini juragan nyonya, tadi teh waktu saya mau... Saya udah bilang sama Imot, Mot, betulin air dulu daripada antena. Air lebih penting daripada antena. Dia malah betulin antena. Kurang ajar kamu ya, berani bantah ya sama saya. Mau saya pecat? Aduh, nyonya, bukan begitu. Udah, Mot, ngaku aja daripada pecat. Ya, juragan nyonya, maafin saya. Tadi saya lupa. Kok bisa lupa sih? Soalnya tadi teh. Udah, gak usah banyak teh. Ambil air sekarang pakai ember, antar ke kamar mandi. Buruan. Udah, sekarang gantian. Aduh, Dadang ngeunah euy. Capek. Sok atuh ngagoler ah. Mot. Izin gue dong. Ah, repot. Saya ini barusan pijitin si Imot. Sekarang giliran saya. Udah, lu sana ke kamar Darmi. Ngapain? Bilang sama dia, kata bapak suruh mijit. Nggak salah, lo denger tuh apa kata Revo. Gua mau dipijitin sama Darmi. Pucuk pecinta ulam tiba. Sorry, gua ke kamar Darmi ya. Dipijit. Wewe si Dadang mah. Heula Dang. Pok, pok, bener teh. Pok. Pok, iya Udah bener. Dang, keheula Dang. Si Revo, pok, pok. Si budak teh, ampun. Rezeki euy si Dadang. Ya, sebentar. Ada perintah dari bapak, bukan kata saya loh. Kamu suruh pijitin saya. Hah? Yang bener toh, Mas? Masa saya disuruh mijitin Mas Dadang? Ya bener, masa saya bohong? Kalau nggak percaya tanya bapak. Sekarang Tuan di mana? Di luar, lagi dipijitin sama si Imot. Mi, nggak mau dijangka enak nih. Tuan. Darmi. Tuan. Ada apa, Mi? Tuan, apa benar Tuan nyuruh saya mijitin Mas Dadang? Ya udah, sana pijitin. Tuh, kan dibilangin juga apa? Wajib kamu pijitin saya. Mot, sorry. Ayo, bodoh. Pegel-pegel ini. Oh, potong. Udah mercek ini udah. Mot, I love you. Baik, oh, piring. Si Revo bener tuh sih.